Pogoda w Wielką Sobotę podzieli nasz kraj na bardziej pogodny zachód i północ. To dzięki wyżowi z naddań oraz deszczowy wschód i południe. Tam swój wpływ zaznacza front i niż z nadpogranicza Rosji. Z kierunków północnych napłynie chłodne powietrze od wschodu arktyczne, od zachodu polarnomorskie. Do tego będzie mocno wiało, a na termometrach zobaczymy od 6 do 12 stopni. Chłodniej będzie na przedgórzu Karpat. Spójrzmy na mapę dla Dolnego Śląska. Noc pochmurna z opadami deszczu w Sudetach i Kotlinach. Na górskich deszczu ze śniegiem i śniegu. Temperatura od -1 do +1 stopnia. Rano i do południa zmienna pogoda, więcej chmur, trochę przejaśnień, słaby deszcz, a w Sudetach śnieg. Po południu ciąg dalszy pogody w kratkę, wietrznie i chłodniej od 6 stopni w Kłodzku i Wałbrzychu do 10 we Wrocławiu i w Legnicy. Ciśnienie będzie się wahać, w południe wyniesie 1018 hektopaskali. Wiatr północny, umiarkowany, okresami porywisty, a biometr i warunki na drogach zmienne. W niedzielę dużo słońca i maksymalnie 10 stopni, a w śmigu z dyngus miejscami popada deszcz. Pamiętajmy jednak o cieplejszych ubraniach, bo temperatura nie będzie nas rozpieszczać. Spokojnego wieczoru Państwu życzymy. Do zobaczenia.